ukanti abantu baphefumle ngalomba kwiqonga lethu leWhatsApp. Hayi namsasazi ndikwelicala lithi malikhe lime elisiko msasazi. Izizathu nazi. Xa amaqondo ecorona esephezulu msasazi. Asike silijonge isiko lokwaluka into ebalulekileyo. Impilo ngaphezu kwesiko msasazi. Yebo isiko libalekile kodwa ke into engafuneki ukuthi kuphikiswane ngempilo zabanye abantu la ngoba into ezokwenzeka kuzobe sekuhamba ingane zabantu la. So uma ukuthi uhulumeni uyabona ukuthi kusasa engcupheni manje ukuthi singakwazi ukuthi senze isiko. Bengicabanga ukuthi ibona laba abasendaweni laba kuyibona abaphikisana uhulumeni abazama ukuthi babambisane naye. Aliqhubeke isiko lokwaluko noma ngathiwa iCovid ikhona bakithi ngoba like seziningi indawo ezivuliwe njengamanje. Elisiko lolwaluko xa ngaba amanani ayenyuka ecorona malunqunyanyiswe ngoba akukho bantu bazobanakekela abantwana. Andiyiboni lento urhulumente ayithethayo kuba kaloku kuzawurhoxiswa ulwaluko lamakhwenkwe ngenxa yento ye-COVID. Hayi msasazi uyayiphazama kuloo ndawo ngoba kaloku eyona mna ndiyibonile ubungozi kakhulu iba kuwabo ubutywala buzawuthengiswa ngoDisemba msasazi. Urhulumente nguye lo usikelezisayo kuba ngexesha bechaza ngokusingena ku-level 1 angathethi sento ngokwaluko kwamakhwenkwe. So besekuleyithi ngoba ngaxoxa uba amakhwenkwe angayi bese abantu begqibile uba amakhwenkwe ayangena kulo nyama ngoluswa amakhwenkwe. Ndiyawuxhasa lo mbutho kakhulu, ndiyawuxhasa kakhulu xa uthi amakhwenkwe mawahamba abheke esuthwini ayokoluka. Ayizosinceda into basilinde urhulumente. iCovid ayikazuphela. Ukunyanzelisa sibe sibona amaqondo olosuleleko lwentsholongwane iCovid-19 luye lusenyuka loo nto ibeka ubomi babantwana ebungciphekweni. Abo ke baqinisa okanye banyanzelisa into yokokuba maboluswe abantwana kodwa inani liyenyuka baza kuthwalisa uxanduva xa kunokufumaneka abantwana bosuleleke sesi sifo.